Kenapa buka celananya? Oh, tanyain ya. Gak apa-apa pakai pampers. Ya, cuman situ aja guys. Siapa bagi yang minat video ini, like, share, comment, subscribe, apapun komentar yang ada di bawah kolom ini, buat komentar yang positif ya guys, karena itu kelebihan dari vokal suara pita saya guys. Sekian dan terima kasih. Lanjut. Siap.